Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, para subbreaker. Hari ini kita kedatangan mesin Alkom. Ini kita akan rubah dari bahan bakar dari gas LPG ke karbu. Kenapa dirubah guys? Ini kenapa dirubah? Karena sekarang gas itu lagi susah. Nah, bukan salah pemerintah guys, bukan. Cuman ini ada kesalahan sistem. Jadi sekarang mau dirakit bagaimana menjadikan karbu kembali. Oke, kita ke TKP pemasangan. Oke, para subbreaker semua yang lagi nonton, ini adalah Alkom tipe entah tipe berapa ini. Ini tadinya dari bahan bakar dari gas LPG, sekarang dirubah jadi karbu kembali, alias memakai bahan bakar dari premium. Nah, ini adalah kepala mekanik. Kepala mekanik sekaligus dia ada sebagai leader dari bengkel Al Pratama. Channel akunnya channel YouTube-nya itu adalah Al Pratama APM. Iya di? Oh iya. Ano bang? Pinturina.
Katola, katola balsila. Ay. Katola, kalau lagi ada pakat saya. Bisa kenapa kalau iya saya lagi. Kalau saya masuk. Hai. Jadi di sekitar apa juta lagi? Yang juta 100 Tanjung Pur, yang ada yang percaya. Mata sertifikat kok kalau masih sekali, jika masih satu ya masih satu. Adi. Buahnya apa? Ada benda dari kukuran sekali kalau masalah isi teleponnya apa? Kalau mana sumber berwala tu? Kalau mana? Mana musuh? Ya, tapi dia benda. Ye. Ada masalah. Oleh angka sambungan angka masalah. Pipa. Angka tu makar ya tu kalau nak kompor boleh apa nak tahu? Ila kompor. Na para balik kuliah ya para balik karupu. Iya, teh kamu itu dekat tu. Ya itu. Normal. Ini sudah cuma kumpang gitu masih kotor. Dari mana itu pasang ya lo. Kena ka. Kena enggak tahu ini. Untuk hati untuk anu. Normal. Ini kita kawar. Jangan nak ada. Betul tak kompor dia. Warna ada sabun ayat tu. Company tahu. Itu sesuatu yang harus lebar kita. Dia nak ada berarti dia apa company daripada apa yang masih nak kamera tambah sih. Kamu pada itu? Iya. Sekali company aku masih pakai ya. Jadi aja pakai para sama. Tahu deh ada. Apa saja itu ya asal pun dia roh Malaysia ini Malaysia ya tu. Boleh asal baru berarti. Tapi yang kan mana masalah tu antong karena tadi. Ini apa salah matu. Tapi itulah raja kena pemain ini aja kok. Tapi dia gitu. Aku minum itu ngiri ya. Pak mana tadi ya. Kalau niaran ni juga bahasa pangan soal juga tu. Jangan. Wajib. Kapan kan?
Ini adalah apa? Alat yang dipakai untuk menggunakan bahan bakar dari gas LPG. Iya, ada saya. Tapi Oh, nasi kali manu. tabung gas ya guys. Bukan pakai tabung anu. Apa hubungannya? Ada pelan itu ya? Ini Ada mau? Enggak. kan. Ya kan pas saya kongkos saya gas langsung manifest apa? Iya, panas sih. Saya nak apa? Itu dia. Lemin, tolong dulu Lemin.